Aitäh, härra eesistuja! Lugupeetud peaminister! Minul ka ei olnud plaanis üldse siia tulla, sellepärast et mina oma Nõukogude armee vanemleitnanti reservis kuppudega kindlasti ei ole nii kompetentne inimene kui kindrali paguneid praegu küll ka reservis kandev Alar Laneman või kolonelleitnant reservis või ka piirivalve kolonelleitnant reservis. Ja meil neid inimesi, kes on siin aktiivsed kaitseliitlased olnud mitukümmend aastat, on fraktsioonis, noh, ma ei oska öelda, kahe käe sõrmedest võib-olla jääb kanapiks. Et neid meil on ja me oleme väga, väga süvitsi kaitsepoliitika, julgeolekupoliitika teemasid arutanud nii isekeskis fraktsiooni koosolekutel kui ka muudes võimalikes ringides. Ja ma julgen küll arvata, et meil mingi üsna adekvaatne ettekujutus on, mida Eesti vajab ja kuivõrd selle vajadusega on hakkama saadud. Miks ma siis siia pulti tulin? Aga sellepärast, et mul on absoluutselt vastu võetamatu see, et peaminister ei saa aru, mida tema käib siin nii infotundides kui arupärimistel tegemas. Ta käib vastamas küsimustele. Ta käib vastamas küsimustele ja andma ammendavat informatsiooni nende küsimuste ulatuses, mis tal esitatud on. Ta ei käi siin selleks, et karjuda. Teie ise, aga teie tegite, aga teie. See, mida mina mõtlen, teen, arvan, on puhtalt minu asi. See ei ole peaministri asi. Kui mina ei usalda kaitsejõudude juhatajat, siis järelikult on mul põhjusi. Kui ma ei usalda politsei juhti, siis järelikult on mul põhjusi. Ei ole kellegi asi kriisata mulle, aga teie, see on minu õigus, minu kui rahvasaadiku õigus. Teie vastate küsimustele, mitte ei näita näpuga, ei süüdista ja ei esita meile küsimusi. Palun võtke see teadmiseks. Nüüd tulles kaitsepoliitika juurde. See on masendav, kuidas sõidetakse 20 aastat tagasi maha pandud rööpaid mööda. Mingid arengukavad. Jaa, meil on 10 aasta pärast kavas muretseda soomusvõimekus. 10 aastat tagasi oli ka muide 10 aasta pärast kavas muretseda soomusvõimekus. Nüüd on 10 aastat mööda läinud, ei ole. Lükkasime edasi järgmise 10 aasta jooksul. Meil on kavas muretseda jällegi mingisuguse hulga aastate pärast rannatõrjevõimekus. Noh, lähevad need aastad mööda. Ei tulnud välja. Ei tulnud välja. Lükkame edasi. Meil on kavas, ma ei tea jälle mitme aasta pärast, muretseda keskmaa õhutõrje. Ainult, et kõik see aeg, kui meie oleme sõitnud neid 20 aastat tagasi maha pandud rööpaid mööda, tigusammul, mitte nagu võimsa moodsa veduri juhtimisel, vaid nagu mingi resiiniga. Kaks venda väntavad muudku seal. Sõidame. Nõka-nõka. Näe järgmise pöörangu taga hakkab paistma helge tulevik. Jälle nõka-nõka, sõidame resiiniga edasi. Meie potentsiaalne vastane on teinud kvalitatiivse hüppe. Kui te vaatate kas või neid samu uudiste ja klippe, mida näidatakse praegu Ukrainaga seoses, siis vaadake, missugused kolonnid liiguvad seal erineva võimsusega raketrelvi kandes. Need ei ole üksikud masinad, kus on raketikompleksid peal. Need on kolonnid ja nende kõrval on soomuskolonnid ja nende kõrval on kolonnid soomusmasinatega, tankide kõrval soomusmasinatega, mis veavad jalaväge. Aga siis me räägime, kuidas Eesti on kaitstud. Meie usaldame kõiki. Me oleme omad joped, me üksteisele halvasti ei ütle. Mis te arvate, et Putinile see mõjub või? Ei mõju. Teda ei huvita see, et teie keegi siin usaldate kedagi. Ja sellepärast ma ütlen, ma ei usalda neid inimesi, kelle suust ma olen kuulnud 10 aastat, 15 aastat. Ühte ja sama, palun lisaaega, ühte ja sama juttu sellest, kuidas meil on arengukava. Maha oleme maganud nende arengukavadega kõik olulised võimalused. Ma mäletan, kui 2015 istusin seal samas, me tõstatasime Eesti Vabariigi kaitsejõududele tankide muretsemise võimaluse.
Oleks olnud võimalik muretseda ühelt neutraalselt riigilt arvestatav kogus mõistliku hinnaga tanke. Ei ole vaja. Eesti vana rauda ei osta. Leopard 2 tankid olid Reformierakonna meelest vana raud. Olukord muutus ja selle vana raua ostsid meie eest ära sakslased, et moderniseerida neid veelgi ja võtta kasutusele oma kaitsejõududes. Me oleme maha maganud kõik soodsad momendid, kui teised riigid on teinud ümberkorraldusi, võtnud kasutusele uued, moodsamad relvad, aga ega need vanad ei oleks ka halvad. Mida on teinud meie võimalik vastane? Kasutab neid samu tanke, mille mudelid töötati välja juba kuskil 1970. aastatel. Aga nad on neid järjest täiendanud, pannud sinna juurde elektroonikat, uued täppissihikud ja nii edasi ja nii edasi. Ma ei ole nii kompetentne kõikides nendes asjades, et täpselt üles lugeda, mida nad on teinud nende vanade tanki põhjade peale, mis on muutnud need konkurentsivõimelisteks moodsateks relvadeks tänapäeva lahinguväljal. Nüüd ma loen kusagilt, 10 aasta jooksul me 600, ma ei mäleta, 30 miljoni eest või ostame põhimõtteliselt veoautosid. 10 aasta jooksul. No mis on 10 aasta pärast? Ega me ei tea. Võibolla 10 aasta pärast on venelased Berliinis juba jälle uuesti. No igatahes, kui vaadate Vene telekanaleid, siis nad igatahes ähvardavad sellega. 10 aasta jooksul ostame. Mis te nalja teete või? Ja mis meil on nendest veoautodest kasu, kui meil ei ole õhutõrjet? Kui meil ei ole ka sellist õhutõrjevõimekust, mis võtab maha väga kiiresti arenevad droonid, mida me nägime Kaukaasia viimases sõjas, mis tegid samuti väga enesekindlalt oma sõjalisele võimekulesele lootvad armeenlased sõna otses mõttes pihuks ja põrmuks. Nädala ajaga tehti Armeenia armee sisuliselt pihuks ja põrmuks, moodsate vahenditega. Aga meie usaldame, usaldamisega seoses on see probleem, et vaja on ka kontrollida. Ja siis me räägime, et iga okas loeb. Muidugi loeb. Muidugi loeb. Aga mina olen tähele pannud oma lühikese elu jooksul, et ei loe. Kui Eesti Vabariik tuli, siis mina läksin, viisin ka riigikaitse osakonda oma paberid ja ütlesin, et ma hea meelega annaksin oma panuse. Minu vastu ei ole keegi huvi tundnud. Mitte keegi ei tundnud huvi, ei siis, kui ma olin noor veel, ega ei tunne ka nüüd, kus ma muidugi olen juba ette. See näitab, et meil ei hoolita inimestest. Meil on reservarmee 25 000-line. Meil oleks vaja vähemalt 50 000-list. Aga õhukaitsega, rannakaitsega, soomusvõimekusega. Seda kõike meil ei ole. Ja seepärast ma ütlen, ma ei usalda neid inimesi. Aitäh!